lagi dulu. Guys, kalau kalian batuk atau bersin, tuh mulutnya ditutup ya kalau bisa. Nggak banget tahu kalau sampai virusnya itu nyebar. Soalnya pas kalian batuk atau bersin, virus itu bisa terbang cepet banget. Padahal ya saat virus itu terbang, itu bisa nularin banyak penyakit dari flu sampai TBC. Ngerikan. Lagian ya guys, kalau bersin atau batuk mulutnya nggak ditutup, nggak cantik tahu. Kalau mau cantik nih mulutnya harus ditutup. Nah ini kan. Kalau habis itu jangan lupa cuci tangan biar tetap bersih. Gitu ya guys. Jangan sampai ya niru nih orang nih. Jangan sampai ya. Sorry.